Pernah dengar kucing mendengkur atau puring? Suaranya bikin adem ya. Tapi kamu tahu nggak, puring itu nggak selalu tanda bahagia. Memang, banyak kucing mendengkur pas lagi dipeluk, dielus, atau habis makan enak. Itu tandanya mereka nyaman dan rileks. Tapi, dengkuran juga bisa muncul saat mereka takut, stres, atau bahkan kesakitan. Beberapa kucing bahkan mendengkur di detik-detik terakhir hidupnya. Serem ya? Tapi jangan panik dulu. Puring itu juga berfungsi sebagai mekanisme penyembuhan diri. Getarannya bisa mempercepat penyembuhan tulang dan mengurangi rasa sakit. Jadi, kucing tuh sebenarnya sedang self-healing sambil ngeluarin suara lucu. Kesimpulannya, kalau kucingmu mendengkur, perhatikan juga sikap dan kondisinya. Jangan cuma mikir dia senang. Bisa jadi dia lagi butuh bantuanmu. Follow terus channel ini buat fakta-fakta unik seputar dunia meong.